Djabièrnè meinta nueb'or nos a ranka sali den Club Soho aki nan kaminda nos ta para aki ku e promé weganan i el a kana hopi bon ayera. Nos a kuminsá nueb'or i meinta bo bisa praktikamente pa 2 or atardi ya nos a finalisá ku e partidonan. Despues nos a hasi un tour pa e parti sùit di Boneiru ku e hóbennan pa nan por a mira nos parti di Saliña, di Salu, Flamingo, e kasnan di katibu. Despues nan a regresá hotèl. I pa 5 or nos a buska nan bek, anto nos a bai ku e parti di e apertura ayera tardi, ku tabata tremendísimo, kaminda ku nan por a ser rekonosí ku e parti kultural di Boneiru, e parti di baile, folklor, tur eseinan. I pa 8 or nos a finalisá ku e parti di e apertura, nan a bai hotel sosegá nan kurpa. Awe meinta trobe nan a lanta yen ánimo. Nos a kuminsá 9'30 ku e programa awe djasabra i aktualmente nos ta hungando e último parti di e weganan. E ta bayendo basta bon. Mi ta siñando hopi kinanan i kontentu di ta den vakansi ku vários di mi amigonan. E isla ta basta grandi, seronan di Salo kon nos ta siña kon e historia di Hulanda ta i vários otro caminda cu nos a bay. E ta hopi importante con bo ta bin pa representa Aruba, pa mustra, pa mane siña otro mucha, duna nan, siña nan con pa hunga dam, ke cona ey. E ta hopi bon, ta hopi leuk tambe, bo ta conoce hopi mucha, hopi amigo ke cosnan ey. E isla ta grandi, tin cero di salo, nos ta bay haña informashon di e katibonan, e kas di katibonan chikito. E muchanan ta hunga hopi bon. E parti di dam mi por bisa ku a bai hopi bon. E hobennan ta un eksperensia hopi di e hobennan ta promé bia ku nan ta kompetí den un programa eskolar. Nan a kai den selekshon i kada unu na nan manera nan ta eksperensiando i di e parti di ahedres tambe ta mesun kos. Awor i mes bo por tende e aplouso di e mayornan wega nan ta kanando. Pasobra awe ta dia pa bo selektá bo mes. Den su bista general mi por bisa ku e weganan a bai hopi hopi bon, hopi eksperensia, e hobennan a sera amistat tambe ku otro i nos a yega no final ku un bon eksperensia di e weganan eskolar interinsular. E weganan interinsular ta hopi bon i Boneiru ta un isla hopi bunita i e hendenan di Boneiru ta hopi lif. E ta bon. E tabata hopi dushi pa hunga kontra otro hendenan for otro islanan. Sí, el a bai bon. E torneo a bai bon pa mi ta pensa dos e dos ekiponan i mi ta pensa ku Boneiru i Curaçao i Aruba tambe por aprende hopi di e torneo aki. Mi ta of mi ta hasi schaken desde ku mi tin 5 aña. Mi promé torneo internashonal tabata ora mi tabatin 6 aña i m'a bai m'a keda krese i krese den e deporte. Despues di 7 aña nos a reaktivá e weganan i tabata un inisiativa salí for di nos tambe na Boneiru ku nos a bishitá nos koleganan na Kòrsou FTDK. Nos a papia di over di e parti di e weganan. Despues nos a biaha bai Aruba serka Ibisa, nos a presentá tambe na nan. Tur a tum'é ku man habrí, minister na Aruba, minister na Kòrsou, nos diputado aki na Boneiru. Anto asina nos a traha for di aña pasá, mi por bisa for di luna di sèptèmber nos a kuminsá pone tur kos up to date, prepará. Den luna di novèmber último aña aña pasá si nos a firma e letter of intent aki na Boneiru ku minister di Aruba, minister di Kòrsou, nos diputado ku nan a aprobá pa asina nos start ku e weganan. I ya, e dushi ta ku e weganan a reaktivá i nos a kumins'é, anto e ta finalisando awe na Boneiru. Anto pa aki 2 siman nos ta serka nos hermanonan na Kòrsou ku e parti di atletismo i ahedres, trèfbal, i despues di 3 siman nos lo ta den fin di aprel na Aruba kaminda lo tin e parti di e klousura di e weganan eskolar ku e parti di Cruyff Court mucha muhé futbòl i vòlibòl basisschool mucha hòmber, kaminda ku nos lo sera e parti di e deporte eskolar 2023 pa e periodo aki i pa nos prepará tambe pa 2024, kaminda ku kisas e mesun hóbennan ku tin chèns di bole kai den e selekshonnan. Anto ku otro hoben tambe por bini bin partisipá pa asina nan tambe por eksperensiá kon dushi e weganan eskolar aki ta. E tabata dushi, mi tabatin miedo pasobra nunka mi no biaha sin famia, pero m'a bin m'a haña eksperensia ki nobo i e tabata hopi dushi. Mi tin tres ganá, mi tabata sinti hopi malo, pero m'a ripará ami no tabata eigenlijk bin pa bin, pero nan a skohe mi na ultimo ora, anto nan m'a kuminsá yora, pero awor mi ta wak ku esei tabata perdimento di tempu pasobra Tòg mi por a hunga hopi bon ounke ku mi no ta train. I esei ta hasi mi hopi kontento. To mirando ku e damke ahedres tabata e promé ku nos a hasi, pero tur deporte ku nos a hasi eskolar bo ta mira e akohida di e hóbennan, e antusiasmo ku nan tin pa partisipá. I ya, i di mes nos ta bisa nan bo mester kompetí pa bo gana bo premio, pa bo sali promé lugá. Anto di mes nan ta bringa p'e mirando ku e premio mas importante ta ku bo ta sali bai bishitá un isla. Compañero nos bishitanan di Aruba of Kòrsou, visa versa, anto mi ta bisa ku e ta un eksperensia masha masha grandi pa nan, pasobra despues djaki tambe bo ta sigui desaroyá den e deporte i e bòndanan tambe ta haña hóbennan ku tin e gana i nan ta skrijf in den e bòntnan kaminda ku e bòndanan tambe ta bira mas grandi i nan por kompetí muchu mas ku e hóbennan aki.